Aftaitele mo lo avanoa. Ia tulo ia le pa ia fata fa le malu. O pa ia fa le malo. O pa ia fa le atunu. O le ale ngafatia le leo lo matua nei. Ai, wa o le wa o se pia. A le tama pia la le na alwatu vai yusu. Pe mai e fia tau sami ipo matungani a vai yusu. Leo le ala leo lo tulai. Ia ansalo o se tangata matua leo au la kapia le maroons o lo toe ni taimi. O le tasiva lima valu pe a na uloa i ai ni o ile au fili al secondary school o Samoa na o fiti e o ni o sa kapteni tasiva o no lua na fai ele tuto tasio Samoa ai ele va al vine ula le na ngoto e o ni o ale o wi o la va tasiva o no tolu e o ni o sa fitu i ai tama pia sa ole au fili Samoa ile First South Pacific Games i fiti tasiva valulua pe a semva pe na piel malanga pango ia piel le lawa tulu tfunga tawalai ai no foni to ino nio mata ina tama o Kamala Crichton o Oli Crichton ma Michael Tofilau ai o kolo ko ia inga pango e ai si ele fa o kasi o pango ia mafai e pe fie se kau e fa kau e pia ia e wako ia alengi ai o kengia alengi la me la ko ai si ai le so en ko kupe fa kau e skova le anga lenga fai ka wash nga fai sa so songi mai officer foi mu fa ngo ka wash ia le anga lenga alu malanga i kukuila le ngo e sa i kupe wale va mo wale ole va fa pe mai ia alengi o le hana se ko wingo e fai ngol ko va ai fa mai nio fai ngol la losina e o la li singo o le losina o le ali o pia ia e ka sanga ia lengi ia pe aku e ku elingo se o fingi o kiona ia le na ringi ma fuang kiona sina ia o le tau sanga foi le sa presidente ai auta alo apia pe tolu tau sanga na malo uma au e tolu apia Siampini uma awe toro yang apia ole male senior reserve male limited junior limited ia nena fair me alofa aleni e o ta fa New Zealand alfa la vela walo ta ma ta fa avela o ka pizza fa New Zealand foi mai lo la vela ta vale ia pe ole ala na wa to ese atuai male to awai fa nga tama al maroons ia ai o ki rango ole ale len mo e la kama ia fa wono moi mai e fellow siva a wene e savari moi ia e lua afe a matari siva favono ia malana lima se laue le ana singa ngaruengo va ta sai mo lo wa no ele me gerou ele me gerou ele me gerou